السلام عليكم. هذا الفيديو غادي يكون ملخص شامل لدرس بروجيكسيون دون لو بلان، وطبعا كما العادة كل فقرة من هذا الدرس غادي تكون مرفقة بتمارين باش تضبطوا مزيان المفاهيم والخاصيات ديال هذا الدرس. نبداو أول حاجة بالديفينيسيون، التعريف. soit d et delta deux droites séquentes ont un point O، مستقيمين متقاطعين في نقطة O كما تلاحظوا، لا droite delta la droite D قاطعين في لو بوين O. soit M un point du plan، نقطة من المستوى ها هي. la droite passant par M est parallèle à delta، المستقيم المار من M والموازي لدلتا، يعني هذا المستقيم المار من M والموازي لدلتا. هاد لا droite تقطع لا droite D في ان unique point سميوها ان بريم. هاد لو بوين تتسمى le projeté du point M sur la droite D parallèlement à la droite delta. M' هي مسقط النقطة M على المستقيم D. M' تنتمي إلى D بالتوازي مع المستقيم دلتا. في هذه الحالة تنكتبو أن P ديال لو بوين M هي M'. P تنسميوها la projection sur D parallèlement à delta. شوفوا دابا des exemples. soit P la projection sur D parallèlement à delta. دابا المطلوب منا هو نحددو P ديال A، P ديال B، P ديال C، P ديال D، P ديال E، P ديال F، P ديال I، P ديال O، P ديال H و P ديال G. نبداو ب P ديال A. باش نحددو P ديال A يعني لو projeté du point A sur la droite D parallèlement à la droite delta. خصنا نرسمو la droite parallèle à delta موازي لدلتا واللي تيمر من A، يعني هاد لا droite يكون موازي لدلتا و تيمر من A. P ديال A دونك هي هادي، هاد لو بوين هادي هي لو projeté du point A sur la droite D parallèlement à delta. وكتذكير إلا عندنا une droite D و un point M du plan، باش نرسمو la droite parallèle D و passant par le point M، هاد la droite تناخدو دو بوين كيلكونك من la droite D bien sûr يكونو مختلفين A et B، و نرسمو هاد لو parallélogramme. نرسمو هاد لو بوين نسميوه ان بريم بحيث يكون ام ان بريم بي ان باراليلوغرام. وباش نرسمو هاد لو بوين ان بريم تنجيبو البركار تنحطو الابره هنا تنعبرو هاد المسافه، من بعد تنجيو نحطو الابره هنا في نقطه بي اي اون تراس هاد لاك. من بعد تنجيو نحطو الابره ديال البركار هنا في لو بوين ا تنعبرو هاد المسافه ا بي. ابخي تنجيو نحطو الابره ديال البركار في لو بوين ام اي اون تراس. هادي هي لو بوين ان بريم. اذا لا droite ام ام بريم هو لا droite اللي بغينا نرسمو اللي باراليل لا droite دي و تيدوز من لو بوين ام. نرجعو دابا ليكزامبل ديالنا. قلنا باش نحددو بي ديال ا، نرجعو دابا ليكزامبل ديالنا باش نحددو بي ديال A. Le projeté du point A sur la droite D parallèlement à la droite delta. خصنا أولا نرسمو هاد la droite qui est parallèle à delta et passant par le point A. إذن le P de A هو هذا نسميوه A'. P de A égale A'. A' هي le projeté du point A sur la droite D parallèlement à la droite delta.
بالنسبة لو بوان بي نفس الشيء غادي نرسمو لا droite parallèle à delta et qui passe par le point B. L'intersection ديال هاد لا droite مع لا droite D هي P de B نسميوها B prime. P de B égale B prime. بالنسبة لو بوان F كذلك نفس الشيء غادي نرسمو لا droite parallèle à delta et qui passe par le point F. ونشوفو l'intersection ديال هاد لا droite مع لا droite D. l'intersection هي هادي، إذا هادي هي F prime. F prime هي P de F. نفس الأمر بالنسبة لو بوان سي و لو بوان دي. P ديال سي هي هادي نسميوها سي بريم، P ديال دي هي هادي نسميوها دي بريم. دابا غنشوفو P ديال أو، غادي نرسمو لا droite parallèle à delta et qui passe par le point E. وهنا تتلاحظوا أن الانترسيكسيون ديال هاد لا droite مع لا droite D هي لو بوان E نفسها، إذا P ديال E هي E. En général, إلا كانت un point appartient à la droite D, alors P ديال M هي M نفسها. Le projeté ديال M sur la droite D parallèlement à delta هي M. إلا كانت le point M bien sûr appartient à la droite D. ننتقلوا دابا لو بوان H. تلاحظوا أن le point H appartient à delta. إذا la droite passant par H est parallèle à delta هو delta، هو هاد la droite. و l'intersection ديال delta مع la droite D كما تلاحظوا هي le point O. إذا P ديال H هي le point O. وكما غادي تكونوا لاحظتوا فإن أي point appartient à la droite delta P ديالها هو le point O. Le point I هنا appartient à delta، إذا P ديال I هو le point O. نشوفو دابا لو بوان G. P ديال G هي هاد لو بوان هادي نسميوها G بريم. P ديال لو بوان G إيكال G بريم. نشوفو دابا واحد الحالة خاصة ديال البروجيكسيون هي بروجيكسيون أورتوغونال. إلا كان لا droite دلتا و لا droite D sont perpendiculaires متعامدين، alors la projection sur la droite D parallèlement à la droite delta تتسمى tout simplement la projection orthogonale sur la droite D. نسميوها P. P هي la projection كما قلنا la projection sur la droite D parallèlement à la droite delta. في هذه الحالة دلتا و D متعامدين، إذا P غتسمى la projection orthogonale sur la droite D. Déterminons P ديال A نفس الطريقة اللي درنا قبيلة، ترسمو la droite parallèle la droite delta ou passant par le point A. إذا P دو A هي هادي نسميوها A prime. P دو A égale A prime. وهنا كما تلاحظوا بيان سور لا droite AA prime راه عمودي على لا droite D، لأن AA prime و دلتا متوازيين و دلتا راه عمودي على D، إذا حتى AA prime راه عمودي على D. نشوفو دابا P ديال C. P ديال C كما تلاحظوا هي هادي C prime، و P ديال B هي B prime. P ديال B هي B prime، و P ديال C هي C prime. كملاحظة هنا في لا ديفينيسيون ديال لا بروجيكسيون أورتوغونال ممحتاجينش قاع لهاد لا دغوات دلتا، حيت كما تلاحظوا غاردي بيان P هي لا بروجيكسيون أورتوغونال سور D. هنا قاع مكاينة دلتا، مذكرناش دلتا نهائيا. علاش ما بقيناش محتاجين لا دغوات دلتا؟ حيت غاردي بيان قلنا أورتوغونال،
إذا P هي la projection sur D parallèlement لأي droite perpendiculaire على la droite D. وهادشي طبعا غادي يبان حتى في لو تراساج. باش نرسمو لو بروجيتي orthogonal du point M sur la droite D يمكن لينا نستعملو البركار بهاد الطريقة. نجيو نحطو الإبرة ديال البركار هنا et on trace واحد l'arc ici, l'autre l'arc ici. Après نجيو نحطو الإبرة ديال البركار هنا et on trace ici. Après نجيو نحطو الإبرة ديال البركار هنا et on trace ici et on trace à la droite. La droite غادي يكون perpendiculaire à la droite D. Donc le point M' اللي هي P de M هي هادي. كما تلاحظوا هنا ما هضرناش نهائيا على لا droite دلتا. ننتقلوا دابا للبارتي 2 من هذا الدرس اللي غادي تكون sur le théorème de Thalès والعلاقة ديالها بلا projection. نبداو بان رابيل sur le théorème direct de Thalès مبرهنة ثالث المباشرة. Soit D1 et D2, deux droites séquentes ont un point A مستقيمين متقاطعين في نقطة A كما تلاحظوا D2 و D1 متقاطعين في le point A. B و M deux points de D1 مختلفين على نقطة A. هاهما B و M نقطتان من المستقيم D1 مختلفين على النقطة A. و N و C نقطتين من المستقيم D2 حتى هما بيان سور خصو يكونوا مختلفتين عن النقطة A. يعني N ما تتساويش A و C ما تتساويش A. إلا كان المستقيم MN يوازي المستقيم BC MN يوازي المستقيم BC alors AM sur AB AM sur AB égale AN sur AC égale MN sur BC. هذه هي le théorème direct de Thalès. Bien sûr تنستعمل le théorème pour calculer les longueurs باش نحسبوا الأطوال. وهنا دابا تيبان لكم الأهمية ديال علاش زدنا هاد لا كونديسيون أن B و M sont distincts de A. لأن باغ إكزومبل إلا كانت B تتساوي A غيكون عندنا ديجا بروبليم في هاد ليكريتور. إلا كانت B تتساوي A دونك AB غتساوي زيرو. دونك هنا في المقام غيكون عندنا زيرو. واحد الملاحظة أخرى هي أنني ما محتاجش الشكل باش نستنتج هاد لي زيغاليتي والشكل راه ماشي ديما غادي يكون هكذا. غنشوفو دوطخ بوسيبيليتي ابخي. غادي نمسح هاد لي زيغاليتي ونمسح لا فيغور. Alors regardez bien, les points B et M appartiennent à la droite D1. Le point M ou le point B qui unifie la droite D1. Les points C ou N qui unifient la droite D2. N ou C la droite D2. On va le point d'intersection. Le point d'intersection est le point A. On va mettre le point A ici. On va choisir un point quelconque من هاد les 4 points. Par exemple, on va le point M. On va mettre AM sur M fin qui est في D1. On va نمشي l'autre point اللي كاين في D1 il y a le point B. On va mettre AB ici égal. On va mettre عاوتاني هنا le point A. Le point A. On a dit le point M. Le point M. Le point M appartient à la droite MN. Et d'abord on a le point N. AN. N fin qui est D2.
غنمشي دابا لوطخ بوان اللي كاينه في دي دو هي لو بوان سي، غادي ندير ا سي لتحت. دابا سالينا مع ليغاليتي اللي فيها لو بوان ا، غنديرو ايكال، هنايا ما غيكونش لو بوان ا. الوغ روغاردي بيان، ام ان، غندير هنا ام ان على بي سي. اذا هنا كما تلاحظوا كنا بدينا بلو بوان ام، دابا نشوفوا نبداو بان اوتر بوان. غنديرو هنا ا sur A égale A sur A. نبداو دابا بلو بوان B par exemple. نحطو لو بوان B ici. لو بوان B فين كاينه؟ كاينه في D1. غنمشيو لوطخ بوان اللي كاينه في D1 هي لو بوان M، نحطوها هنا. B كاينه في لا دغوات BC، هنا غادي نحطو C BC. C كاينه في D2. غنمشيو دابا لوطخ بوان اللي كاينه في D2 هي لو بوان N، نديرو هنا N égal، وهنا غنديرو BC sur MN. نشوفو دابا إلا بدينا بلو بوان N، غنديرو كوم توجور A égal A. نبداو بلو بوان N، نحطوها هنا. لو بوان N كاينه في D2. غنمشيو دابا لوطخ بوان اللي كاينه في D2 هي لو بوان C، نحطو C ici. N كاينه في لا دغوات MN، إذا هنا غادي نحطو MN. لو بوان M كاينه في لا دغوات D1. غنمشيو دابا لوطخ بوان اللي كاينه في D1 هي B، غادي نحطو B ici égal، وهنا ما غتكونش لو بوان A، نديرو NM sur CB. وكما تلاحظوا هذه راه هي هذه AN sur AC égal AM sur AB égal MN اللي هي NM sur BC. MN sur BC هي NM sur BC، c'est la même chose. هنا كنا بدينا بلو بوان M، هنا كنا بدينا بلو بوان B، هنا كنا بدينا بلو بوان N. دابا غادي نشوفو إلا بدينا بلو بوان C. نديرو هنا A لو بوان d'intersection ديال لي دو droites sur A égale A sur A. دونك قلنا دابا غنبداو بلو بوان C، غنديرو C هنا. لو بوان C كاينه في دي دو، غنمشيو دابا لوطخ بوان اللي كاينه في دي دو هي لو بوان N، نديرو لتحت N. C حداها B، نديرو هنا B. N حداها M، غنديرو M égal، وهنا ما غتكونش لو بوان A. CB sur NM ولا هي BC sur MN. وكما تلاحظوا هذه راه هي هذه، regardez bien، AB sur AM égale AC sur AN égale BC sur MN. إذا نعقلو مزيان على لي كونديسيون ديال هاد لو تيوريم. D1 و D2 deux droites séquentes ont un point A متقاطعين في واحد لو بوان A. B و M deux points de D1 distincts de A. C و N deux points de D2 distincts de A. إلا كان la droite BC parallèle à la droite MN alors on a les égalités اللي وريتكم كيفاش يمكن لكم تجبدوها بلا ما تستعملوا الشكل. كاينه une autre méthode هي نحط لو بوان دانترسيكسيون هنا، لو بوان دانترسيكسيون هنا هي لو بوان A. هنا نحط لي بوان اللي كاينين في لا دغوات دي ان هما بي و ام، بي ام. وهنا نحط لي بوان اللي كاينين في دي دو هما سي و ان، سي و ان، بحيث هاد لي بوان اللي نحطهم هنا لا دغوات اللي غادي يشكلوا لينا اللي هو بي سي يكون باراليل لا دغوات اللي غادي يشكلوا هاد لي بوان ام ان. هنا عندنا ام ان باراليل ا بي سي، خصنا نحطوهم بهاد الشكل هذا، بي سي بي تحتها سي و ام تحتها ان.
Alors d'abord, regardez bien, غتبدا من le point d'intersection AB sur AM égale, غنمشيو بنفس الترتيب AC sur AN. AC sur AN égale, وهنا غدير BC كما ديجا درنا sur MN. ولا عاوتاني دير AM على AB AM على AB égale AN على AC. تمشي بنفس الترتيب AN على AC égale هنا دير MN sur BC. نشوفو دابا une application في هاد لي 3 cas. عندنا هاد لي 3 conditions. Les points A, M et B sont alignés. Les points A, N et C sont alignés. Ou la droite MN est parallèle à la droite BC. نبداو بهاد le premier cas. نسميو هاد la droite D1 ونسميو هاد la droite D2. بما أن هاد les 3 points sont alignés, إذن le point M ou le point B appartient à la droite D1. كذلك هنا le point C ou le point N appartient à la droite D2. Bien sûr, le point M ou le point B مختلفين على A, ou le point C ou le point N مختلفين على A كما تلاحظوا. و la droite MN est parallèle à la droite BC. إذن هنا نقدروا نستعملوا le théorème direct de Thalès. إذن AM sur AB AM sur AB égale AN sur AC. Mais attention, خصنا نحطوهم بهاد الترتيب بحيث MN يوازي BC. خصنا نحطو تحت M le point N وتحت le point B le point C. حيت عندنا MN يوازي BC égal وهنا غنديرو MN sur BC. لاحظوا دابا في الشكل AM sur AB égale AN sur AC égale MN sur BC. نشوفوا دابا الشكل الثاني. هنا كذلك نفس الشيء. Les points B et M appartiennent à la droite D1, les points N et C appartiennent à la droite D2, ou la droite MN est parallèle à la droite BC. إذن يمكن لنا نستنتجو أن AM sur AB égale AN sur AC اللي هي هادي égale MN sur BC. في هاد الشكل تنلاحظوا أن لي بوان M و N هما اللي كاينين في الوسط. لو بوان M كاينة بين A و B، لو بوان N كاينة بين A و C. في هاد الحالة تنقولوا أن لي بوان AMB et ANC sont dans le même ordre. في نفس الترتيب. Regardez bien. A, M, B. هنا A, N, C. Regardez bien. A, M ومن M ل B. هنا كذلك بقى نفس الترتيب من A ل N ومن N ل C. في نفس الترتيب. وبالنسبة لهذا الشكل regardez bien. Les points B و C هما اللي كاينين في الوسط. B et C. Le point B كاينة بين A و M و le point C كاينة بين A و N. حتى هنا les points AMB et ANC sont dans le même ordre. Regardez bien. A ل B ومن B ل M. هنا من A ل C ومن C ل N. Regardez bien. من A ل B ومن B ل M. حتى هنا نفس الترتيب من A ل C ومن C ل N. نفس الترتيب. ننتقلوا للشكل الثالث. بما أن les points A, M et B sont alignés, إذن appartient à la même droite. نسميوها D1 وهذا.
نفس الشيء هنا les points A, N et C sont alignés نسميو هاد لا droite D2 هاد لي دو droites كما تلاحظوا تيتقاطعوا في لو بوين A le point M ou le point B appartient au D1 le point N ou le point C appartient au D2 ou les droites MN ou BC sont parallèles. إذا هنا يمكن لينا نستعملو le théorème direct de Thalès. إذا AM sur AB égale AN sur AC, AM sur AB égale AN sur AC, égale MN sur BC. وهنا كما تلاحظوا لو بوين A هي اللي كاينة في الوسط. لو بوين A كاينة بين M و B و لو بوين A كاينة بين N و C. إذن les points AMB et ANC sont dans le même ordre كاينين في نفس الترتيب. Regardez bien من M ل A من A ل B باش ننتقلو من M ل B ضروري غندوزو على لو بوين A يعني A كاينة في الوسط بيناتهم. هنا من N ل A من A ل C A كاينة في الوسط. Regardez bien غنشوفو هنا واش غيبقى نفس الترتيب من M ل A من A ل B هنا من N ل A ومن A ل C. إذا كتلاحظوا بقى نفس الترتيب. نشوفوا دابا ان exemple soit ABC un triangle les droites IJ et BC sont parallèles telles que AI égale 2 AI égale 2 AJ égale 3 المسافة هذه égale 3 AC المسافة هذه égale 9 والمسافة AB غنسميوها إكس هي اللي غادي نقلبو عليها هي اللي خصنا نحسبوها. إذا هنا بيان سور غادي نستعملو لو تيوريم ديريكت دو تاليس. عندنا لا droite IJ est parallèle à la droite BC. هاد لي 3 points sont alignés وهاد لي 3 points sont alignés. إذا غنكتبو هاد لي 3 conditions comme A, I, B sont alignés نقاط مستقيمية و A, J, C حتى هما sont alignés et la droite IJ est parallèle à la droite BC. IJ parallèle BC. غادي نكتبو donc d'après le théorème direct de Thalès on a l'inconnu ديالنا هو AB إذا نحطو هنا AB sur إذا regardez bien AB كما ديجا شرحت sur AI égale AC sur AJ. l'égalité الثانية ما عندنا ما نديرو بها حيت عندنا AC وعندنا AJ وعندنا AI إذا نقدرو نجبدو AB. إذا غادي نكتبو دونك AB هي X AI هي جوج AC هي 9 و AJ هي 3. دونك إذن X يساوي غنضربو لي دو كوتي في 2 fois X sur 2 غتبقى لينا X إيكال وهنا 2 fois 9 sur 3 2 fois 9 sur 3 اللي هي 18 على 3 اللي هي bien sûr 6. نشوفو un autre exemple. Dans la figure suivante, on a AB, la droite AB et CD sont parallèles. عطاونا DI تتساوي 54 هادي تتساوي 54 IA تتساوي 9 IA تتساوي 9
IB تتساوي X هي l'inconnu و IC تتساوي 45. هنا bien sûr يمكن لينا نستعملو التيوريم ديريكت دو تاليس لأن هاد لي 3 points B, I et D sont alignés. هاد لي 3 points sont alignés A, I et C و AB est parallèle avec DC. إذا غادي نكتبو comme نحطو لي 3 conditions. Le point d'intersection هي I, إذا هنا نحطو I, IAC sont alignés. ثلاثة نقط مستقيمية. هنا عندنا AB يوازي CD. إذا تحت A غادي نحطو B و تحت C غادي نحطو D. AB يوازي CD. هاد les 3 points bien sûr sont alignés. Ou AB est parallèle avec CD. إذا غادي نكتبو donc d'après le théorème direct de Thalès on a l'inconnu ديالنا هو IB. إذا غادي ندير IB. Regardez bien IB sur ID égal ونمشي بنفس الترتيب IA sur IC. IA sur IC. Donc عندي IA عندي IC وعندي ID. إذا يمكن ليا نستنتج AB. IB هي X. X sur ID هي DI هي 54 égal IA هي 9 و IC هي 45. Donc X égale 9 على 45 في 54 إيجال 9 45 هي 9 في 5 في 54 كلينا نختزلو ب9 إيجال 54 على 5. ننتقلو دابا للتراديكسيون فيكتوريال دو تيوريم ديريكت دو تاليس. يعني غنعاودو الصياغة ديال تيوريم ديريكت دو تاليس مي هاد المرة اون يوتيليزون لي فيكتور. نشوفو هاد لا فيغور او AM et B sont alignés. هاد لي 3 points كما تلاحظوا sont alignés. AN et C حتى هما alignés. و MN est parallèle BC. إذن d'après le théorème direct de Thalès AM sur AB égale AN sur AC égale MN sur BC. D'abord, regardez bien, بما أن les 3 points sont alignés, A, M et B sont alignés, alors, كما شفنا في الدرس ديال الكالكول فيكتوريال, alors le vecteur AM égale واحد le nombre réel fois le vecteur AB. بما أن هاد les deux vecteurs عندهم le même sens كما تلاحظوا, alors le nombre A تساوي المسافة AM على المسافة AB. المسافة AM على المسافة AB. نشوفو دابا بما أن هاد لي 3 points AN et C sont alignés, إذن كاين واحد لو nombre réel tel que le vecteur AN égale واحد لو nombre réel اللي غنسميوه B fois le vecteur AC. هادشي طبعا راه شفنا في الدرس ديال الكالكول فيكتوريال. لو نومبر B في هاد الحالة غيساوي
regardez bien. بما أن هاد les deux vecteurs عندهم نفس le sens إذا le nombre b غيكون un nombre positif وغيساوي المسافة AN على المسافة AC. AN على AC. بما أن هاد les deux droites sont parallèles, alors هاد les deux vecteurs, le vecteur NM et le vecteur CB, sont collinéaires. إذن il existe واحد le nombre réel نسميوه D tel que NM, le vecteur NM égale D fois le vecteur CB. وهذا le nombre D تساوي بما أن هاد les deux vecteurs عندهم le même sens إذا D تساوي المسافة NM على المسافة CB. NM ولا MN بحال MN على المسافة BC ولا CB. وبما أن AM sur AB تتساوي AN sur AC تتساوي MN sur BC إذا هاد لي تخوا نومبر راهم متساويين. إذا هنا راه كاين نفس لو نومبر غنسميوه K. Donc il existe K appartient à R tel que le vecteur AM égale K fois AB, le vecteur AN égale K fois AC, ou le vecteur NM égale K fois CB. بالنسبة la troisième égalité نقدروا نضربو في moins في les deux côtés donc غتولي MN égale K fois BC. نديرو هنا le vecteur MN égale K fois le vecteur BC. إذن إلى عندنا هاد les trois conditions يعني إلا كانوا هاد les trois points sont alignés هاد les trois points sont alignés MN est parallèle à BC alors il existe واحد K appartient à R tel que AM, le vecteur AM égale K fois le vecteur AB, le vecteur AN égale K fois le vecteur AC et le vecteur MN égale K fois le vecteur BC ولا نقولوا أيضا أن le vecteur NM égale K fois le vecteur CB. دابا غادي ننتقلوا لا réciproque du théorème de Thalès مبرهنة طاليس العكسية. شفنا أن مبرهنة طاليس المباشرة تنستعملوها باش نحسبوا الأطوال. دابا مبرهنة طاليس العكسية غادي نستعملوها باش نبينو التوازي. Soit D1 et D2, deux droites séquentes ont un point A مستقيمين متقاطعين في نقطة A كما تلاحظوا هي نقطة A. B ou M, deux points de D1 distincts de A مختلفين على نقطة A. و C ou N, deux points de D2 مختلفين bien sûr على le point A. يعني C ما تتساويش A و N ما تتساويش A و B ما تتساويش A و M ما تتساويش A. نحطو هنا لي بوان ديالنا عندنا A B و M. هاد لي 3 بوان كاينين في D1 donc هاد لي 3 بوان sont alignés. وعندنا A C N كاينين في لا droite D2. A C N sont alignés donc. Alors d'abord regardez bien, si AM à la AB, regardez bien, AM à la AB égale AN à la AC, et si les points ABM ou ACN sont dans le même ordre, déjà شرحت هذه، يعني إذا كانت le point A كاينة بين B و M, alors le point A خصها تكون حتى بين C و N. وإذا كانت le point B كاينة بين A و M, alors le point C خصها تكون بين A و N. وإذا كانت le point M بين A و B, alors le point N خصها تكون بين C و A. بحال هنايا في هاد la figure, regardez bien, le
le point B qui est بين A ou M, alors حتى le point C تكون بين A ou N. Ou bien sûr, le point C elle est entre A et N. Alors, il y a les deux conditions. On a AM à la AB égale AN à la AC, où les points ABM ou ACN sont dans le même ordre. Alors, on a la droite BC est parallèle à la droite MN. La droite BC est parallèle à la droite MN. Je vous donne des exemples. Dans les trois cas suivants, les trois cas, on a les conditions. Les points A, M et B sont alignés. A, N et C sont alignés et dans le même ordre que A, M et B. Ou AM à la AB égale AN à la AC. AM à la AB égale AN à la AC. نبداو le premier cas. نشوفوا فين خصنا نحطو le point M ou فين خصنا نحطو le point B باش يكونوا A, N et C dans le même ordre que A, M et B. Alors regardez bien ici. Le point N هي اللي في الوسط, هي اللي كاينة بين A و C. Le point N هي اللي كاينة بين A و C. Regardez هنا. Alors le point M حتى هي خصها تكون بين A و B. إذن اللي كاين هنا هي le point M. إذن le point اللي كاين هنا هي B. Bima anna les quatre conditions sont vérifiées, alors d'après la réciproque du théorème de Thalès, la droite MN est parallèle à la droite BC. ننتقلوا دابا للشكل الثاني. Alors regardez bien ici le point C هي اللي كاينه بين A و N. إذن باش يكونوا dans le même ordre تكون le point B بين A و M, يعني B هي اللي خصها تكون في الوسط. إذن هنا le point B. إذن le point M كاين هنا. بما أن هاد les quatre conditions sont vérifiées, alors يمكن لينا نستنتجو أن la droite MN est parallèle à la droite BC. نشوفو دابا le troisième cas. Alors في هاد الحالة كما تلاحظوا A هي اللي كاينة بين N و C. إذن حتى A خصها تكون هنا بين M و B. إذن هنا عندنا جوج ديال لي بوسيبيليتي, إما M تكون هنا و B تكون هنا, ولا B تكون هنا و M تكون هنا. في هاد لي دو كا لو بوان A راه كاينة بين M و B. باش نعرفو أين وحدة فيهم اللي صحيحة غادي نعتمدو على هاد ليغاليتي. غادي بيان إلا كانت هنا لو بوان M و هنا لو بوان B. ألوغ AM على AB تلاحظوا هنا أن AM صغار من لا ديستانس AB. AM صغار من لا ديستانس AB, إذن AM sur AB راه inférieur strictement à 1. لا ديستانس AM صغار قطعا من لا ديستانس AB. وحنا عندنا AN على AC, regardez bien. AN على AC, لا ديستانس AN كبار قطعا من لا ديستانس AC. إذن AN على AC راه كبار قطعا من 1. إذن هاد الجوج ميمكنش يتساواو في هاد الحالة. وحنا راه عندنا متساويين. إذن لو بوان M مكايناش هنا. إذن لو بوان M كاين هنا و لو بوان B كاين هنا. حتى في هاد الحالة بما أن لي quatre conditions sont vérifiées, إذن يمكن لينا نستنتجو أن لا droite MN et la droite BC sont parallèles. نشوفو دابا un exemple. On considère la figure ci-contre. La distance AB تساوي 45. La distance AC تساوي 30. La distance AD تساوي 33 و la distance AE تساوي 22. Montrer que les deux droites BC ou ED sont parallèles. إذا bien sûr on غادي نستعملو la réciproque du théorème de Thalès. Le point d'intersection est le point A. إذا عندنا le point A, B, le point A, B, D sont alignés. A, B, D sont alignés. Les points A, نبغيت نبين أن BC est parallèle à DE. إذا هنا غادي نحط C وهنا غادي نحط
E. بغيت نبين أن BC et DE sont parallèles. D'abord, بقى غير vérifier أن les trois points sont dans le même ordre, ou bien sûr, d'après la figure, c'est vérifié. Le point A qui est bien B ou C, regardez bien, le point A qui est bien B ou C, ou le point A qui est bien C ou E. Il y a le même ordre. On va d'abord vérifier que A sur B, pardon, AB sur AD égale AC sur AE. إذا غادي نكتبو كوم ونحطو les quatre conditions. La condition الأولى كما قلنا A, B, D sont alignés. Deuxième condition, A, C, E sont alignés. Troisième condition, A, C, E sont dans le même ordre que A, B, D. La quatrième condition, il y a A, B, elle a AD. A, B, elle a AD égale, c'est ce qu'on peut dire, oui. AC elle a AE. On va dire AB elle a AD, on va dire AC elle a AE. AB elle a AD تساوي 45 على 33. 45 على 33 et ندير هنا شوية l'espace égal et دابا غادي نشوفو AC على AE. AC على AE. AC هي 30 و AE هي 22. هنا يمكن لينا نختزلو ب2 يبقى لينا 15 على 11. وهنا يمكن لينا نختزلو ب3 الفوق والتحت لأن 4 زائد 5 تساوي 9 و 9 من المضاعفات ديال 3. إذا هاد لو نومبر est divisible par 3. إذا قسمنا على 3 on obtient 15 و 33 على 3 هي 11. إذا كما تلاحظوا ها هما متساويين. Donc, d'après la réciproque du théorème de Thalès, la droite BC et la droite DE sont parallèles. BC et DE sont parallèles. نشوفوا d'abord la traduction vectorielle de la réciproque du théorème de Thalès. كما déjà درنا la traduction vectorielle du théorème direct de Thalès. Alors c'est très simple, s'il existe K appartient à R tel que le vecteur AM égale K fois le vecteur AB, ou le vecteur AN égale K fois le vecteur AC, alors la droite MN ou la droite BC sont parallèles. Mais attention, on a le nombre réel, K. ننتقلوا d'abord le théorème direct de Thalès par la projection. Il y a deux droites delta و D non parallèles غير متوازيين إذا متقاطعان. وإلى عندنا 3 points A, B, C alignés و A و B مختلفين يعني A ما تساويش B. نسميو هاد لا droite qui passe par هاد les 3 points نسميوها L. Alors si A', B', C' sont les projetés respectifs de A, B, C sur la droite D parallèlement à delta. Et dans le point A' غادي يكون هنا باش نتراسيو le point A' كما شفنا في أول فيديو تنتراسيو la droite qui passe par A qui est parallèle à la droite delta. L'intersection ديال هاد la droite مع D هي le point A'. De même on trace B', on trace à la droite qui est parallèle à delta ou qui passe par le point B. Le point C', alors regardez bien, AC sur AB égale A'C' sur A'B'. Idem, AC sur AB égale A'C' sur A'B'. Je répète, il y a le projeté ديال A ou A', le projeté ديال B ou B', le projeté ديال C ou C',
Alors la distance AC على la distance AB égale la distance A'C' على la distance A'B'. A'C' على A'B'. نشوفوا دابا une autre proposition اللي تتبع la proposition précédente غير هذه pour les vecteurs. Soit delta et delta prime de droite 50 delta ou delta prime كما تلاحظوا متقاطعين في هذا le point. Soit AB et CD deux vecteurs tels que CD تساوي K fois AB. إذا المستقيم AB تيوازي المستقيم CD. Si A', B', C', D' sont les projetés respectifs des points A, B, C, D sur delta prime parallèlement à delta. يعني le point D' يالي le point C' il y a le point B' il y a le point ou le point A' هو هذا le point. Alors regardez bien, le vecteur C' D' تساوي K fois le vecteur A' B'. Le vecteur C' D' égale K fois le vecteur A' B'. كما تلاحظوا هنا عندنا K وهنا عندنا K بقى نفس le coefficient. On dit que la projection conserve le coefficient de collinéarité de deux vecteurs. نشوفوا دابا un exercice soit A, B, C, D un parallélogramme متوازي أضلاع. On considère les points E et F tels que 3 fois le vecteur BE égale 2 fois le vecteur BC, 3 fois le vecteur DF égale 2 fois le vecteur DA. نبداو أول حاجة نرسمو الشكل soit ABCD un parallélogramme. أنا رسمتو هنا ABCD un parallélogramme متوازي الأضلاع. نديرو دابا la construction ديال les points E et F. Le point E تتفيريفي هاد l'égalité 3 BE égale 2 BC. أول حاجة ندير la construction ديال هاد الفيكتور 2 fois le vecteur BC كما تشوفوا هي هادي. إذا 2 fois le vecteur BC هي هاد لو فيكتور. إلا سميت هاد لو فيكتور U إذا هاد الفيكتور U هو اللي رسمت هنا. دونك 3 fois BE égale le vecteur U. إذا لو فيكتور BE تيساوي 3 نجيبوها لوطخ كوتي 1 على 3 لو فيكتور U. إذا غادي نشد هاد لو سيغمون ونقسمها على 3. إلا قسمت على 3 regardez bien. إذا لو فيكتور BE تيساوي الثلث ديال لو فيكتور U. و لو فيكتور BE الأصل ديالو هو B. إذا هذا هو لو فيكتور BE. إذا لو بوين E هي هادي. طبعا هادشي راني شرحته بالتفصيل في الفيديو ديال الكالكول فيكتوريال. نشوفو دابا لو بوين F. Le point F تتفيريفي هاد l'égalité 3 fois le vecteur DF égale 2 fois le vecteur DA. بنفس الطريقة أول حاجة غادي نرسمو هاد le vecteur 2 DA. Le vecteur DA هو هذا. إذا 2 fois le vecteur DA هو هاد le vecteur. إلا سمينا هاد le vecteur هو V. هاد le vecteur من لهنا حتى لهنا. Alors df égale 1 sur 3 fois le vecteur v. إلا غادي نقسمو هاد القطعة على 3 الثلث ديالها هو هذا. لو فيكتور df تيساوي الثلث. إذا لو بوين f غادي تكون هنا. لو فيكتور df هو هذا. إذا لو بوين f هي هادي. دابا قالك لا droite BD هاد لا droite
تيقطع لي droite AE، ها هو لا droite AE، و لا droite CF، ها هو لا droite CF، respectivement في les points M et N. إذن la droite BD تيقطع la droite AE في le point M، donc le point M هنا، و la droite BD تيقطع la droite CF في le point N. إذن le point هي هادي. أول حاجة تلاحظوها من خلال هذا الشكل أن هاد لي دو دغوات، لا droite AE و لا droite FC sont parallèles. باش نمونطريوها نقدرو بكل سهولة نبينو أن le vecteur EC égale le vecteur AF. إذن AECF est un parallélogramme, donc هاد لي دو droites sont parallèles. alors لاحظوا معايا في هاد المثلث كما قلنا هاد لي دو droites sont parallèles. إذن إلا اعتبرنا la projection sur هاد la droite parallèlement لهاد la droite، إذن le projeté ديال le point E هو le point M و le projeté ديال le point C هو le point N. ولا شفنا دابا هاد المثلث هاد لي دو droites sont parallèles. إذن إلا اعتبرنا la projection sur هاد la droite parallèlement لهاد la droite، alors le projeté ديال le point A هو le point M، le projeté ديال le point F هو le point N. و bien sûr le projeté ديال le point D هو نفسه le point D حيت le point D appartient à la droite، و le projeté ديال le point B هو le point B نفسه حيت حتى B appartient à la droite. نبداو دابا بلا première question. Déterminer les deux réels A et B tels que le vecteur BM égale A fois le vecteur BD, ou le réel B tel que MN, le vecteur MN égale B fois le vecteur BD. أول حاجة بعدا غنبينو أن هاد لي دو دغوات sont parallèles. باش نقدرو نستعملو la projection. Regardez bien. عندنا حنا أن 3BE égale 2BC. إذن le vecteur BE égale 2 sur 3 BC. Le vecteur BE égale 2 sur 3 le vecteur BC. إلا اعتبرنا les projetés ديال هاد les points على هاد la droite parallèlement لهاد la droite كما ديجا قلنا le projeté ديال le point B هي le point B، le projeté ديال le point E هو le point M، le projeté ديال le point C هو le point N. بما أن la projection تتحافظ على le coefficient de collinéarité، le projeté ديال le point B هو le point B، le projeté ديال le point E هو le point M égale 2 sur 3. Le projeté ديال le point B هو le point B، le projeté ديال le point C هو le point N. إذن le vecteur BM سيساوي 2 sur 3 fois le vecteur BN. وبنفس الطريقة غادي نجبدو une relation entre le vecteur DN ou le vecteur DM، حيت عندنا une relation entre le vecteur DF ou le vecteur DA en utilisant la projection. إذا كما قلنا أول حاجة نبداو بها هي on va montrer que هاد la droite est parallèle à la droite. وباش نبينو أن هاد les deux droites sont parallèles يكفي نبينو أن le vecteur FA égale le vecteur CE. وباش نبينو أن le vecteur FA égale le vecteur CE يمكن لينا نإكسبريميو le vecteur FA en fonction ديال le vecteur DA، وهنا le vecteur CE يمكن لينا نإكسبريميو en fonction ديال le vecteur CB. بما أن CB égale DA إذن يمكن لنا نستنتجو أن le vecteur FA égale le vecteur CE. وهنا graphiquement تتبان لنا أن le vecteur FA غادي تساوي ثلث ديال le vecteur DA، يعني 1/3 fois le vecteur DA. نفس الشيء بالنسبة للفيكتور CE تساوي الثلث ديال le vecteur CB. إذا نحاولو نمونطريو هادي.
إذا غادي نكتبو قلنا لو فيكتور FA إيكال غادي ندخل بوان دي relation de Charles le vecteur FD زائد le vecteur DA. أنا بغيت نexprimer le vecteur en fonction de DA. وديجا عندي une relation اللي فيها le vecteur FD هي هادي عندي DF دونك يكفي نضرب في لو موان باش تولي FD. إذا عندي 3 DF égale 2 DA. إلا ضربت في لو موان غتولي moins 3 DF moins DF هي FD égale moins DA. إذن FD égale moins 2 sur 3 DA. إذا غادي نكتب هادشي دونك دابا غادي نستنتج غادي نعوض FD بهادي في هاد لا غولاسيون دونك le vecteur FA égale moins 2 sur 3 DA زائد DA égale ناقص 2 على 3 زائد 1 fois le vecteur DA ناقص 2 على 3 زائد 1 هي 1 ناقص 2 على 3 هي 1 على 3 égale 1 sur 3 le vecteur DA. Donc كمل هنا donc le vecteur FA égale 1 sur 3 le vecteur DA. وبنفس الطريقة يمكن لنا نمونطريو أن le vecteur CE égale 1 sur 3 le vecteur CB. إذا غادي نديرو on a CE égale غندخل بوان B CB relation de Charles زائد BE. طبعا أنا بغيت نإكسبريمي CE en fonction de CB. إذا هنا هاد CB غادي نخليها غنحاول هادي نإكسبريميها en fonction de CB égale CB. وعندي هاد لا relation اللي فيها BE. alors regardez bien عندي 3 BE égale 2 BC. إذن BE égale 2 على 3 BC اللي هي ناقص 2 على 3 CB. غندير هنا نعوض BE BC en fonction de BC زائد 2 على 3 BC égale CB. أنا بغيت CB إذا غندير هنا moins 2 sur 3 ونقلب هنايا تولي عندي هنا CB. 1 ناقص 2 على 3 هي 1 على 3 إيكال 1 على 3 CB. وبما أن لو فيكتور CB تساوي لو فيكتور DA لأن ABCD est un parallélogramme إذن هادي إيكال 1 على 3 DA. و 1 على 3 DA ديجا بينا أنها هي لو فيكتور FA. إذا finalement le vecteur CE égale le vecteur FA. إذا غادي نكتبو donc le vecteur FA égale le vecteur CE. إذا AECF est un parallélogramme. إذا les deux droites AE ou FC sont parallèles. Donc AE ou FC sont parallèles. Alors là, regardez bien, on cherche le vecteur BM en fonction du vecteur BD. Et là, le vecteur BD en fonction de BM, c'est fini. Et là, le vecteur BD, c'est مثلا جوج fois le vecteur BM. Alors, on جيبو جوج l'autre côté. غتولي عندنا BM égale 1 sur 2 BD. إذا le A هو 1 sur 2 في هذه الحالة. إذا إلا لقينا BD en fonction de BM c'est fini. Regardez bien le vecteur BD شنو تساوي. Le vecteur BD هو هذا
تساوي لو فيكتور BM زائد لو فيكتور MN زائد لو فيكتور ND. جرافيكمون تلاحظوا ان لو فيكتور ND و لو فيكتور BM غادي يكونوا متساويين. بيان سور هادشي خصنا نبينوه. لو فيكتور BM تيساوي لو فيكتور ND. اذا هادشي شنو تيساوي؟ BM زائد BM هي 2 BM زائد le vecteur Mn. Alors regardez bien, on a 2 fois le vecteur Bm زائد le vecteur Mn. On a bien sûr le vecteur Bd en fonction de Bm. إذن عندنا هنا Bm. إذن يكفي نلقاو le vecteur Mn en fonction du vecteur Bm. وباش نلقاو Mn en fonction de Bm يكفي نلقاو le vecteur EC en fonction du vecteur BE لأن غنستعملو la projection. إذا نلقاو EC en fonction de BE. إذا غادي نكتب on a ونبدا bien sûr من هاد l'égalité 3BE égale 2BC. donc إذا غادي نحاول نخلي في هاد ليغاليتي غير لو فيكتور BE و لو فيكتور EC باش نقدر نستنتج اون غولاسيون اونتر هاد لي دو فيكتور. 3BE تساوي 2. إذا لو فيكتور BC ما غاديش نخليه، غادي نردو هو BE زائد EC. BE زائد EC. دابا كيما تلاحظوا بقى ليا غير BE و لو فيكتور EC في هاد ليغاليتي. donc 3BE égale 2BE plus 2EC. donc غادي نجيب هادي لهنا 3BE moins 2BE هي BE. donc غتبقى لينا BE égale 2EC. donc le vecteur EC le 2 اللي جبناه l'autre côté غتولي 1 sur 2. et le vecteur EC تساوي 1 sur 2 le vecteur BE. ودابا غادي نستعمل la projection باش نلقى une relation entre le vecteur Mn ou le vecteur Bm. إذا غادي نقول comme B, M, N sont les projetés respectifs de B, E, C sur la droite, parallèlement à la droite, alors, regardez bien, alors Mn égale 1 sur 2 Bm. Et le projeté ديال E هو M, le projeté ديال C هو N, le projeté ديال B هو B و le projeté ديال E هو M. و bien sûr كما قلنا أن la projection تتحافظ على le coefficient de collinéarité. أنا 1 sur 2 إذا حتى هنا غتبقى 1 sur 2. وبنفس الطريقة غادي نبينو أن le vecteur Mn تساوي 1 sur 2 le vecteur Nd. باش نبينوها أولا غادي نبينو أن le vecteur AF تساوي 1 على 2 le vecteur FD. وغنستعملو la projection sur la droite parallèlement à la droite. le projeté ديال le point A هو le point M, le projeté ديال F هو N و le projeté ديال D هو D. إذا غادي نستنتجو أن Mn تساوي 1 على 2 Nd. هادي ما غاديش نكتبها، غادي نخليكم نتوما ديروها وتخليوها ليا في التعاليق باش نعرف واش راكم متبعين معايا مزيان ولا لا. إذا دابا لخصوا لحد الآن شنو بينا أن لو فيكتور Mn تساوي 1 على 2 لو فيكتور Bm وبينا أن لو فيكتور Mn تساوي 1 على 2 لو فيكتور Nd. إذا من هذا الشيء كما تلاحظوا يمكن لنا نستنتجوا أن هاد لو فيكتور تساوي هاد لو فيكتور لأن Mn تساوي Mn. إلا اختزلنا ب 1 sur 2 غادي نبينو أن لو فيكتور Bm تساوي لو فيكتور Nd. إذا غادي نكتبو donc
1 sur 2 BM تساوي 1 sur 2 ND. Donc, إلا اختزلنا ب 1 sur 2 le vecteur BM تساوي le vecteur ND. هادشي اللي قلت لكم في الأول أن le vecteur BM تساوي le vecteur ND. Alors دابا يمكن لينا نلقاو le vecteur BD en fonction de BM كما ديجا شرحنا في الأول. إذا غادي نكتبو on a le vecteur BD تساوي le vecteur BM زائد le vecteur MN زائد le vecteur ND égale le vecteur ND تساوي le vecteur BM. إذن égale 2 fois le vecteur BM زائد le vecteur MN où le vecteur MN égale 1 sur 2 BM plus 1 sur 2 BM égale 2 plus 1 sur 2, il y a 5 sur 2, 5 sur 2 fois le vecteur BM. Donc, le vecteur BD تساوي 5 sur 2 fois le vecteur BM. Et dans le vecteur BM تساوي 2 sur 5 le vecteur BD. d'où إذا لو A اللي تنقلبو عليه هو 5 sur 2. d'où A égale 5 sur 2. D'abord, غادي نلقاو le B tel que le vecteur MN égale B fois le vecteur BD. Alors regardez bien, on a le vecteur BM تساوي 2 sur 5 le vecteur BD. On a déjà un BM en fonction de MN. Le vecteur MN تساوي 1 sur 2 fois le vecteur BM. إذا يكفينا نضربو في 1 sur 2 باش تبان لينا 1 sur 2 BM ونعوضوها بلو فيكتور MN وهنا غنضربو في 1 sur 2 bien sûr. إذا غادي نكتب donc 1 sur 2 BM égale 1 sur 2 fois 2 sur 5 BD. Donc 1 sur 2 BM هي MN هي اللي تنقلبو عليها MN. Le vecteur MN égale 1 sur 2 fois 2 sur 5 هي 1 sur 5. 1 sur 5 BD. Et dans le nombre B هو 1 sur 5. Donc B égale 1 sur 5. هنا pardon A راه تساوي 2 على 5 ماشي 5 sur 2 راه لقيناها 2 sur 5. إذا هنا سي 2 sur 5. Deux sur 5. ننتقلوا دابا la question 2. Déterminer le réel K tel que le vecteur Bn égale K fois le vecteur Bt. Alors regardez bien, le vecteur Bn هو هذا. Le vecteur Bn شنو تساوي؟ تساوي le vecteur Bm زائد le vecteur Mn. حنا ديجا راه لقينا Bm en fonction de Bd ولقينا Mn en fonction de Bd. إذا إلا درنا la somme Bm زائد Mn غادي نلقاو لو فيكتور Bn و ABD زائد BBD إيكال A بلس B فوا BD. إذا لو كا هو A بلس B. ولا نستعملو لا غولاسيون دو شارل غادي نكتبو on a le vecteur Bn égale le vecteur Bm زائد le vecteur Mn. Le vecteur Bm déjà لقينا أنها تساوي 2 sur 5 fois le vecteur Bt. Le A هو 2 sur 5 plus le vecteur Mn لقينا تساوي 1 sur 5 fois le vecteur Bt égale 2 sur 5
plus 1 sur 5 fois le vecteur BD égale 2 sur 5 plus 1 sur 5 et 3 sur 5 BD. إذا le K égale 3 sur 5. Donc, K égale 3 sur 5. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.